Azul, merḥba yes-wen, yers-yaman-nwen i tikkelt nniḍen. Am akka tettwalim, ass-agi wwiɣ-awen-d la recette acki-tt, d taxfafant, d tayeqqaqt. Ncallah ya Rebbi ad tkemmlem arma d taggara. Ur yi-tettum ara tikkelt-agi s j'aime, ur yi-tettum ara s ukumentaṛ ay d-yettayen lmural, axaṭer lexxer-agi walaɣ belli tḥeqrem-iyi cwiya, mais ncallah ass-agi ad iyi-tesferḥem, akkagi ad ken-sefraḥeɣ nekkini. أحلى سلام لأحلى متتبعين، متتبعين كولا، نقول لكم مرحبا بكم، نقول لكم شكرا، شكرا على الدعم، شكرا على التعليقات. ونقول لكم قبل ما تشوفوا الوصفة، فرحوني كيما راني نفرحكم، دعموني، إن شاء الله يا ربي اليوم تفرحوني وتشجعوني تاني. تكملوا الفيديو حتى الأخير وتشوفوا كيفاش وجدت البريوش تاع اليوم. والله العظيم وصفة تستحق المشاهدة، تستحق ال partage وتستحق اللايك الجميل. شكرا لكم. Di la recette n wass-agi neḥwaǧ sin lkisan n uyefki, neɣ tzemrem ad tesneqsem yiwen lkas, ad s-terrem d aman. Donc lkas uyefki akked lkas n waman, akken tzemrem ad txedmem sin lkisan n uyefki. Ḥwaǧeɣ dagi rebɛa tɣenǧayin n sskeṛ. Dagi daɣen rriɣ-as tamellalt, ma yella kra mecṭuḥet ad s-terrem snat, nekk Allah ibarek tamellalt-agi meqqret. Ṣafi rriɣ-as kan yiwet. Nniɣ-d ad ternum rebɛa tɣenǧayin n sskeṛ. Taɣenǧayt d nnefṣ ggiɣ s temtunt parce que yumayen-agi, ma sha Allah, atan yekkat ugeffur, ṣafi semmeḍ lḥal. Rriɣ-as taɣenǧayt d nnefṣ, cwiya lmelḥ, nnefṣ lkas n zzit, lkas-nni swayes teksayem ayefki, ad t-txedmem d zzit. Wa s-ternum daɣen la farine, ad tejmɛem irkelli, wa teǧǧem ad yayi. حبيباتي، هنايا نسحق زوج كيسان حليب. إلا ما حبيتوش ديروه كامل حليب، تقدروا تديروا كاس ماء وكاس حليب، لازم يكونوا دافيين. ونزيدوا بيضة، إذا كانت كبيرة نديروا وحدة، ولا كانوا صغار ديروا زوج. هنايا نديروا الخميرة، donc درت ملعقة ونصف خميرة، tellement بارد الحال، donc درت ملعقة ونصف. إلا كان الحال سخون، donc لازم تديروا برك ملعقة تاع الخميرة، 4 ملاعق تاع السكر. اللي يحب الحلاوة يزيد له السكر، ماشي مشكل. ونزيدوا له ملح ونص كاس زيت. لازم الكاس اللي كيلتو به الحليب تديروا له النص تاعو زيت، ومن بعد نديروا له شوية فرينة ونخليه يختمر. Ad terwim mliḥ, ilaq ad mélanger mliḥ les ingrédients. Nniɣ-d ad s-ternum cwiya lfarina, mačči aṭas kan, mačči aṭas ad s-terrem, ad s-terrem kan cwiya, lqis n lkas d nnefṣ neɣ lkas, akken kan ad twalim ẓẓay cwiya, ccɣel muskučču, i wakken ma s-terrem la farine. هنايا حبيباتي لازم نخلطو كامل المكونات، ومن بعد نزيدو له كاس ونص، هكا قيس كاس ونص تاع الفرينة، نخلطوهم كاع على رحبة ولا كيفاش يقولوا، كامل نخلطوهم كامل، ومن بعد نخليوه يختمر. بهذه المرحلة كي تخليوه، تديروا له شوية فرينة وتخليوه يختمر، هذاك البريوش يجي خفيف ويجي شغل مقطن، ما يجيش ثقيل ولا معجن. Voilà، نديرو له فرينة، نخلطو مليح مليح حتى ينسجمو كامل المكونات، ومن بعد نخليوه يختمر، برا نوليو وتشوفوا كيفاش نكمل البريوش تاعي. Atan amek i ilaq ad yaweḍ le mélange neɣ ma s-terrem lfarina, iwakken ad wen-d-yayi belxef, axaṭer ma terram-t akken d aman ad yeɛṭi. Après tɣummem u teǧǧem ad d-yayi. Si syenna ad nkumaṣi mi yuyi, ad twalim ccɣel yuɣal am la mousse. Tura ad wen-d-ssendiɣ amek i ilaq ad yuɣal ccɣel la mousse, umbeɛd si syenna ad ddmem asaci la levure chimique. Wa ad s-ternum daɣen lfarina syaqi syaqi, ḥala ma temyay akk, yuɣal d la pâte. هنايا كي اختمر الخليط الأول، نحكمو sachet تاع la levure chimique ولا خميرة كيميائية، Umbeɛd nbeddaw nǧemɛuh بالفرينة. هنايا الفرينة حبيباتي كل يوم تعاودها كولا وتقول لكم ديروا الفرينة غير بشوية، خاطر عجينة البريوش ما تحبش تكون ثقيلة، لازم تكون خفيفة وتكون تتلاصق في اليد. إلا كلخت لكم الفرينة هنايا ما تقدروش تركتيفيوها ولا تصحوها، خاطرش مهما ديرتو حليب، مهما ديرتو الزيت، ما توليش كيما العجينة الأولى. صافي، لازم تحاذروا هنايا وتديروا الفرينة غير بشوية. والمنكه ولا l'arôme اللي تحبوه ديروه. أنا درت هنايا zeste تاع citron ولا مبشور الليمون، أنا نموت على الليمون، وانتوما ديروا أي حاجة تحبوها، أي نكهة تحبوها. هنايا ما نقدرش نقيدكم ونقول لكم ديروا كيما انايا. Donc نبداو نجمعوها بالفرينة غير بشوية. Bla ma ttuɣ ad awen-d-iniɣ rret-as acu n-ihwan rriḥa, nekkini rriɣ-as le citron, kunwi tzemrem ad s-terrem vanille, ččina, ayen i wen-ihwan rret-as. Dagi d kunwi ad t-iččen, ṣafi d kunwi i yeẓran lbenna i tebɣam neɣ le goût i tebɣam. Ṣafi dagi kul yiwen ad ixdem akken i s-ihwa. Dagi ad wen-d-iniɣ kan lfarina, qqareɣ-awen-d ur ttɛawadeɣ-awen-d, lfarina syaqi, syaqi. Parce que la pâte lberyuc ur tḥemmel ara ad teqqar, lukan ad teqqar ad wen-d-teffeɣ ẓẓayet, ad wen-d-teffeɣ azekka-yin ad tafem d aẓru, ad tafem ẓẓay. Mais par contre, ad teǧǧem la pâte-nwen d tayqaqt, ad temyisaq deg ufus. Dinna lberyuc-nwen ad wen-d-iffeɣ d axfafan, même si azekka-yin ad t-id-tafem normal. كيما العادة كولا تحب تخدم في les تاع، donc حطيت هذيك la pâte فوق سطح العمل ولا في ال plan travail. هكاكي ولا هكذا نقدر نميتريزي la pâte تاعي ونخدمها à l'aise، وندخل كامل الفرينة، نعجنها غير شوية. Après نحكمو شوية زبدة من la margarine، واحد ملعقة ونص هكذاك، ما تكتروش، وندخلوها كامل داخل العجينة باش هكذا العجينة تاعنا تجينا طرية وهشيشة وبنينة في نفس الوقت. Dagi tura ddmeɣ-d la pâte-inu ɣef le plan de travail, wakken ad wweɣ akk amek ara tt-xedmeɣ. Wa ddmeɣ cwiya kan n wudi neɣ la margarine, ad s-tt-kecmeɣ akk ar daxel, i wakken i d-teffeɣ la pâte-inu d taxfafant am leqṭen, wa d-teffeɣ daɣen bninet. Dagi ur teḥwaǧem ara ad tt-terkem aṭas, juste kan ad teskecmem akk la farine-nni, wakken i awen-d-teffeɣ telha. Après ad tt-nsekcem akk la margarine. المارغرين لازم تدخلوه مليح داخل العجينة، خاطر ما لازمش تخليو بلاصة ما فيهاش مارغرين. عجنوها شوية باش تذوب هذيك المارغرين وتدخل قاع في العجينة ولا كامل العجينة. Après نخلوه تختمر، ومن بعد نولو وتشوفوا كيفاش نشكلوا البريوش تاعنا. Dagi tura ha nmi xemmeɣ akk dayen, c'est bon, skecmeɣ akk la margarine, la pâte-nni tuɣa yelli s acki-tt, rriɣ-tt daxel usachet. Parce que deg usachet ma yismeḍ lḥal ad awen-d-tayi rapide. Ma ad tt-terrem kan akka deg uqedduḥ ad teɛṭi, mais ma akkagi, ccɣel dqiqa ad awen-d-tayi. Ad tt-teǧǧem kan deg umkan iḥman, nekk ǧǧiɣ-tt kan ɣef le plan de travail dqiqa, ḍewreɣ-tt kan ufiɣ-tt-id teffaḍ, mačči kan tuyi. حبيباتي، هنايا العجينة كي كملتها حطيتها داخل ال sachet باش تختمر لي بسرعة، وبعد دورت شوية ولقيتها فاضت كيما راكم تشوفوا، خاطرش الكوزينة شوية سخونة، غطيتها برك ب torchon كيما راكم تشوفوا. دورت وليت ولقيتها هكذاك، كيما راكم تشوفوا، فاضت. Dagi tura kmaṣiɣ akk ad bbiɣ la pâte-inu, nekkini xtareɣ xedmeɣ-tt d timedwrin, mais kul wa ad ixdem akken i s-ihwa, lmuhim ad wen-d-teffeɣ la pâte-nni, ur s-tefkim lweqt ad tayi, xaṭer ma yella kra ur s-tefkim ara lweqt-ines deg walluy, même akken ur wen-d-tetteffeɣ ara lberyuc-nwen d axfafan. Muqlet acḥal xfifet la pâte, mi s-fkiɣ lweqt ur tuyi akken yelha. La forme, kul yiwen ad ixdem la forme yebɣa. Voilà. حبيباتي، العجينة لازم باش يخرج لكم البريوش مليح. هذا هو السر في البريوش ولا كامل المعجنات. إلا دات وقتها في التخمار مليح، يخرج لكم البريوش تاعكم خفيف كي القطن. إلا ما خليتوش يختمر وما اختمرش كيما لازم، البريوش تاعكم يجي ثقيل ويجي معجن. هذا هو السر في البريوش، لازم يدي وقته في التخمار. أما الشكل ما يهمش، كل واحد يشكل، ما تتبعونيش أنايا تقولوا دارت هكذا وأنا ندير هكذا. الشكل كل واحد يفنن كيما يحب. المهم الصح، الصح في العجينة. Voilà. Dagi iwakken ad yefru ccɣel-nwen, ilaq ad tɛeddim akk fell-as, iwakken ad txedmem akk d les boules. Après dinna ma as-terrem la farce, ad wen-d-yas ccɣel-nwen ishel, ad d-tɛeddim kan yiwet yiwet. Parce que llant kra nekkini xedmeɣ-as-d chocolat à tartiner, llant kra xedmeɣ-as-d la confiture. Safi, tigi hnu ma xedmeɣ chocolat à tartiner, ad d-ɛeddiɣ akk akka fell-asent, wa tent-steffeɣ, ad tent-qeɛdeɣ akk di le plat. Ad d-ggrint tigi hni nniḍen, uma xedmeɣ la confiture, wa twalim amek i xedmeɣ la forme-nni umi rriɣ la confiture. Kemmlet la vidéo. Inchallah ad tawim les idées wa tesfaydim. حبيباتي، هنايا نشكلهم كامل كريات، ومن بعد نجوز عليهم وندير لهم الحشو في الداخل. أنا اخترت شوكولاتة الطلاء، وكاين اللي دارت لهم شوكولا، وكاين اللي دارت لهم la confiture. ومن بعد نستفهم كامل وتشوفوا كيفاش خرجوا في النهاية. كملوا la vidéo، خاطرش درت له مكون سحري ولا مكون هايل هايل، جا بيه البريوش من الفوق شباب و même temps بنين، ماشي، ما نقدرش نحكي لكم شحال بنين البريوش تاع اليوم. Ad kmaṣiɣ si tigi hni rriɣ akk ar lmul-nni à cake, mi tekfi akk qeɛdeɣ-tent, après ad uɣaleɣ ɣer tigi hni ad xedmeɣ di le plat. Voilà, ma akka twayam, xeddmeɣ snat snat, tagi la forme teɛǧeb-iyi. Kul yiwen ad ixdem, tzemrem ad terrem yiwet tannig ta. Nekkini bɣiɣ-tt kigi, bdiɣ cwiya la forme, bɣiɣ-t i yi-d-iffeɣ ḥaǧa nniḍen, voilà. Tura dagi ha kfiɣ-tent akk, weǧǧiɣ-tent ad ayit. Mbeɛd ad d-uɣaleɣ ad twayim amek ad kemmleɣ tigi hni umi rriɣ la confiture. Dagi tura ad wen-d-fkeɣ yiwet n lḥaǧa i s-yernan lbenna, isem-is i lberyuc-nneɣ. Iffeɣ-d ack-it, iffeɣ-d izad mačči kan. Dagi ṭṭfeɣ cwiya n sskeṛ, cwiya la margarine, akked cwiya la farine, ccɣel ad ten-sseftutuseɣ kan akkagi i wakken ad yi-d-iffeɣ, iffeɣ-d ccɣel n seksu. Tura twayim amek i ilaq ad d-iffeɣ. Ccɣel s iḍudan-nwen kan ad tessefsayem udi-nni, ilaq ad teskecmem akk tiyita-nni les ingrédients gar-asen, weḥd-s weḥd-s ad wen-d-iffeɣ ccɣel n berkukes, ack-it. Ḥabibati, هنايا زدت له واحد المكون، مد له واحد البنة، même مد له السر ولا كيفاش يقولوا، الصفة، مد له واحد شبحو، شباحة كما يقولوا. والله العظيم، قد ما نوصف في هذا المكون ما نقدرش نوفر له حقه. هنايا حكمت شوية مارغرين، شوية سكر، شوية واسمو فرينة. خلطت كامل المكونات، خرج كيما البركوكس ولا كيما الكسكس. ومن بعد نديروه فوق البريوش. أقسم بالله، خرج قمة في الروعة وقمة في البنة، ما نقدرش نوصف. لازم يخرج لكم هكذا، ما لازمش، لازم كامل المكونات يدخلوا ما بيناتهم، يخرج كيما الكسكس. Voilà. Après نديروه فوق البريوش، أقسم بالله مدلو واحد المنظر وواحد البنة روعة. Ma dagi ad neṭṭef afarẓ n tmellalt, nekkini seg wasmi ssneɣ tagi n lxel akked ufarẓ-nni n tmellalt, i sufella les brioches neɣ sufella, isem-is winna, xebz ddar, yettak-as yiwet la couleur ack-itt, yerna twayam s wallen-nwen. Ass-n kan akka kra les gouttes maḍi maḍi, akken kan ay yefsi ufarẓ-nni n tmellalt, c'est bon. Après nedhen yis lberyuc-nneɣ, yettak-as yiwet la couleur ack-itt. حبيباتي، هنايا أنا كي ندهن البريوش تاعي ولا أي حاجة تحب ندهنوها من الفوق، ندهنها برك بصفار بيضة وشوية خل. نحط قطرات صغيرة من الخل فوق صفار البيض، ونبدا ندهن بها البريوش ولا خبز الدار، أي حاجة ندهنوها في الفوق، ندير لها برك صفار بيضة وشوية خل، ويمد لها واحد la couleur ولا اللمعان، أقسم بالله شباب بزاف. نكمل ندهن كامل هذوك البريوش تاعي بالبيض، وبعد نزيد له هذاك المكون الرائع اللي اكتشفته اليوم، أقسم بالله رائع. أتمنى تجربوه كامل وترجعوا لي بالخبر. Dagi tura ad kmaṣiɣ ad dehneɣ irkelli les brioches-inu, tigad-nni kan umi rriɣ cakuyya daxel, swis ad kmaṣiɣ ad t-dehneɣ irkelli. Nekkini ṭṭfeɣ timqestin, bbiɣ-tent akka cwiya n zaid, neɣ en plus, umbeɛd bac ad s-yefk kan ṣṣifa i tberyuct-nni, yeqqar ad tt-tebbim mliḥ, neɣ bac ad tawḍem ar cakuyya-nni, juste légèrement kan akka sufella ad tt-id-tebbim, u yefka-yas yiwet n ṣṣifa ack-itt. Tura tigad umi rriɣ cakuyya, ad s-d-rreɣ akk akkagi sufella. Wallahi lɛaḍim, le mélange-agi ad wen-d-iniɣ izad mačči d kra, xas jerrbet-tt-id, ẓriɣ belli ad ken-yeɛǧeb, axaṭer bnin, ad tɣim ad ifsi wudi-nni, ur yefsi ara, yerna d ayen twayam di la photo, yeqqim akkenni, yeqqim ccɣel n berkukes, ack-it, en même temps d aẓidan. Ncallah ya Rebbi ad t-id-tessiyem, u ad yi-d-terrem s lexbar. درك نبدا نقطع بيهم بالمقص، قلت لكم شوية برك من الفوق برك، ما توصلوش للداخل باش هكذا ما يخرج لكمش كامل الحشو اللي درتو في الداخل، شوية برك باش يمدلو برك منظر جميل. هذا واش لقيت نقول. شوية كانت تبي مستمقستين، إيوا كان d-yefk ccbaḥa u d-teffeɣ akk cakuyya-nni si daxel. Si syin ad uɣaleɣ ɣer tigad-nni nniḍen, wa t-xedmeɣ, wa s-t-rreɣ la confiture. Dagi ad d-ddmem afenǧal amecṭuḥ, win yesɛan kan akka lqaɛa tamecṭuḥt, nekkini sɛiɣ wagi n latay. As-siteɣ, wa s-xedmeɣ kan akkagi taɛebbuḍt-nni, timiṭ. Voilà, timiṭ, d tina ara carɛeɣ d la confiture. Voilà. Tzemrem dagi ad tdehnem lkas-nni-nwen cwiya n zzit akken ur wen-yettenṭaḍ ara, ur tetteddu ara tmiṭ-nni ma d-tekksem lkas-nni, ur tetteddu ara akked tberyuct-nni si swadda. حبيباتي، هنايا في الشكل الثاني، احكموا كاس صغير، ديروا حفرة في الوسط، في هذيك الكرية تاع البريوش، وبعد كي تديروا هذيك الحفرة، عمروها ب la confiture، المربى اللي تحبوه، أي مربى، المشمش، الفراولة، أي نكهة تحبوها وأي ذوق تحبوه. ومن بعد كي تعمروها، تجوزوا عليها بال pinceau وديروا لها هذاك المكون الرائع اللذيذ، اللي مد شكل شباب للبريوش تاعنا اليوم. أقسم بالله، بنين ما شاء الله، زاد له بنة. Donc ننصحكم إن شاء الله يا ربي تجربوه، ونلقى تعاليقكم الجميلة، ونلقى لايككم الجميل. دعموا كولا، شجعوا كولا، أقسم بالله راني نتعب. لازم اليوم نشوف الفيديو تاعي طالع باش هكذا نفرح ويطلع لي ال moral. Yakk lberyuc-nneɣ ad nɛeddi yakk fell-as akkagi, ad kemmleɣ même tina n lmul-nni à cake, ad t-xedmeɣ irkelli, wa s-rreɣ timellayin-nni, wa s-rreɣ le mélange-nni xedmeɣ n sskeṛ akked la farine akked la margarine, ad décoriɣ akk yes-sen. Si syenna ad t-awiɣ ɣer lfur, dagi ur teǧǧaǧam ara ad yali le deuxième-nni, xas akken tɛebbẓem fell-as ad tɣayem, iɣelli-yas waggaḍ, netta xaṭi, ma terrem ar lfur ad icuf. Ṣafi ad awen-d-iniɣ, lfur cɛit-as ḥala ma yekfa, axaṭer lberyuc, la pizza, ttḥemmiyen lfur ad yeḥmu. Cɛit-as si lfur ama anda yekfa. Si syenna cwiya ad tɛessem, mi yekfa swadda ad as-d-tceɛyem sufella. Axaṭer ma tesbeḍ à 180, lfur yettsummu-t irkelli, umbeɛd yettaẓay. Mais par contre, ma tesbeḍ di lḥamu ɛyayen, dinna ad wen-d-iffeɣ lberyuc-nwen d axfafan, u ad wen-d-iffeɣ ccɣel n leqṭen si zdaxel. Ɛla bali tqulu acḥal necɛel lfur, acḥal nxelliwه في الفور. Lfur tceɛluh أقصى درجة، أقصى درجة، خاطر البريوش يحب يطيب بالخف، يحب كيما البيتزا، يحبوا النار، يحبوا النار. Donc شعلوا الفور حتى الآخر. من بعد حطوه بالداخل، كي يطيب من تحت شعلوا له من الفوق. أشو لازم تعسوه، خاطر sinon يتحرق. إلا تحرق توخذت ما تاكلوش البريوش. على بيها نقول لكم عسوه. كي يطيب لكم من تحت، شعلوا له من الفوق. إن شاء الله يا ربي، يا ربي، يا ربي تسيو هذا الوصفة، أقسم بالله تستحق التجربة. Atan lberyuc n Afayek sṭuqteɣ awal, yeffeɣ-d ack-it, yeffeɣ-d d ayeqqaq, yeffeɣ-d ayen d-nniɣ ur d-nniɣ ara, ayen d-hedreɣ fell-as ur d-hdireɣ ara. Ncallah ya Rebbi d lberyuc ad d-tseyyim, ncallah ad tesferḥem akk arraw-nwen, ad tesferḥem tiwaciyin-nwen, ad tesferḥem akk agayna-nwen, axaṭer d lberyuc i yessefraḥen, ur k-ssizwiɣen udem akken qqaren. Aylek lberyuc تاع كولا واجد، خرج يشهي، خرج يحمر الوجه. نقولكم فرحوا ولادكم، فرحوا ناس داركم، فرحوا عايلتكم، فرحوا رواحكم باش تاكلوا بريوش بنين، ما تشريوهش من برا. أنا نقولكم هذه الوصفة تستحق التجربة. يا رب نلقى تعاليقكم باللي جربتوها ونجح لكم وعجبكم. ما بقى لي غير نقولكم جربوا هذا البريوش، شجعوا كولا. خليتكم في أمان الله، إلى اللقاء في فيديو آخر إن شاء الله. Lberyuc-nneɣ yewjed, yeffeɣ-d bnin, yeffeɣ-d yesɛa ṣṣifa, yeffeɣ-d ack-it. Acu i yi-d-yeggran tura, ad awen-d-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna, di laman, ar tikkelt nniḍen ncallah, ma yebɣa Rebbi.